ma, a, a, tha. Wa, a, ma, a, a, tha. Wamääth, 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 wamääth. My brother, my brother. Wamäthkiɛ̈, wamäthkiɛ̈. Wa, a, ma, a, tha, ka, yi, ë. Wamäthkiɛ̈, wamäthkiɛ̈, wamäthkiɛ̈. My brothers. There is plural. Wamäthkiɛ̈. My brothers. If you say my brothers, you say wamäthkiɛ̈. One brother, you say wamääth. Wamääth, my brother. Wamäthkiɛ̈, my brothers. Wamuuth. Wamuuth. You are talking to someone else. You say wamuuth, your brother. Your brother. Wamäthaku. Wamäthaku. Wa, a, ma, a, tha, ku. Wamäthku. Wamäthku. Your brothers. Your brothers. Wamɛnh, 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 wa, a, ma, ë, nhë. Wamɛnh, his or her brother, his, her brother. Wamäthke, wamäthke, wa, a, ma, a, tha, ka, e. Wamäthke, his, her brothers, his, her brother. This is the plural form of wamɛnh, wamɛnh, and then wamäthke, wamäthke, his or her brothers. Wamääthda, wamääthda, our brother. Wa, a, ma, a, tha, da, a, da, a. Wamääthda, wamääthda, our brother. Kënë ë wamääthda, this is our brother. Wamääthda, our brother. Wamäthkua, wa, a, ma, a, tha, ka, u, a. Wamäthkua, wamäthkua, our brothers, our brothers. Nyankai, nyankai, nyankai. My sister, my sister. Nya, a, n, ka, a, i. Nya, a, n, ka, a, i. Nya, a,